Mér langaði strax að bara eiga barnið. Það var bara það sem ég hugsaði og ég var eiginlega orðin svolítið spennt. En ég var eiginlega bara í, ég var í sambandi sem var mikið andlegt ofbeldi og ég var eiginlega bara rosalega niðurbrotin og sú ákvörðun mín að vilja eiga barnið var brotin niður bara strax. Svo að mér fannst ég eiginlega ekki hafa mikinn valkost. Þetta var frekar basic bara og auðvelt og það tók stuttan tíma og var í rauninni bara samþykkt strax og svo var mér bara sagt hvenær ég átti að mæta og þú þarft alltaf að fara í svona snemmsónar. Sko þær sem eru komnar ákveðið stutt hafa valkost á því að taka pillur eða fara í hérna aðgerð og ég valdi pillurnar. Mér hafi verið sagt að þetta væri svolítið bara að þú tekur bara pillu og ekkert mál. Og það er ekki svoleiðis, sko. Þú tekur pillu og þú færið í rauninni, eða allan í mínu tilfelli fekk ég rosalega mikla verki sem lýstu sér örgulega bara svipa og hríðir og ég fekk það mikla verki að ég fekk morfíntöflu. Og svo sérðu líka bara allt koma í klósettið. Það er bara, þú veist, þetta er bara mjög grafískt.